Isi manghumeme abirta. Nanglitum arlong pen ingchin keman mate ingchin pen longle chemandet puke arjulongbomlo tahai po. Tangte isi athengpi pen arlong kachemanpo alam nanglitum arjulonglo ma mate theklonglo ma? Nangli ahok tintedet athek, bonta lake ahok. Lang-iktha bangso arlong. Nangli labangso arlong ketheklong pen kopi kosonsi kamatha? Arlong ke nahok ta dolo putong nangli kamatha do ma? Jongsi nangli lapuson kamatha do pulote nangli ahoksi kamathalo. Bonta bangso arlong lake isi manghumeme binong. Athe bangso arlong lake isi thengpi pensi nangkeman. Ahok, Diphu rongsopi Rongmonjir Suren Tokbi ahem along JCB pen longle kephurbom ahut Inghet Longhing mate thengpi angkur ningkan ko-an pen lone longle ke-orbu bajok, non kephur apor ahut an abangke arlong nangchemandetlo. Labangso Rongmonjir along isi manghumeme mate isi obi kimi atum chininedet, lasi labangso alamthe nelitum paklangpon. Labang laso amen pilo? Lasi Inghet Longhing pensi keman. Thengpi arong. Inghet Longhing pon bang tha. Inghet Longhing pensi kevang ta laso labang ke hako abangke thengpilo, hako thengpilo, same longle arlo dover masi. Oh, lasi harlong mandetlo. Harlong mandet. Harlonglo, arlonglo, harlonglo, mandetlo. Lasi non abangke labangso thengpi ke ilitum mekhri lo, paman un-elo, mate methor un-elo. Sitame labangso lake ahokpet arlong chichiplanglo, tame thengpi abeng si monit atum munchiji. Ta thengpi abeng kalilo non ke. Same ko-an ningkan suri ni aphrang laso thengpi abeng dolo. Sa longle arlo dokok masi non abangke arlonglo, arlonglo mandetlo. Nanglo kosonsi nangli kephurdun longlonglo ke. Neli laso atovar keselam pi amat neli ta hadak hem jisu si kim do. Longle chethok dak phurlo, la tovar hapu don throk pho dolang. Tovar keselam pi amat JCB vanlo, phurlo, maso arlong. Kuling vang dong. Oh, tangte, tangte, tangte. Phur amat dak nangbikok. Oh, vangtha, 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 vangtha. Lake thum ran ran. Jo, lake langtha. Jo, lake arlong si mane lake thengpi masi kalilo non abangke. Bangso thengpi pen arlong kacheman a-Inghet Longhing athengpi kelongpon lake Diphu Rongmonjir arong amekar Suren Tokbi amethang ahem along JCB pen longle kephurbom ahut menmen bangso Inghet Longhing kelong pen ajok penang an arat atum kachinine asonsi nangdolo. Lapen labangso a-Inghet Longhing athengpi non ningkan isi pen kali, ningkan pharo penta bangso adim alongsi longle arlo kedo ajoksi lapuson arlong nangchemandetlo pusi ke-ongdung arat atum pen thanpon. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.